Ya Allah. Nah, cong, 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 cong. Aduh, aduh. Tangan di pekala abdi. Tolong. Bânnè, Bu, kèng dhâghing sè èkala', Bu. Bagus. Rah, èparès dâ' sakalè, Bu. Pabâli, pabâli. Adâ' sakè'. Alas, coba. Alas, coba, Rus. Jalan. Adâ'. Bener, bener. Ya, orèng cerita. Bânnya', Lut. Bânnya'. Cuk. Lain, lain. Bukan aneh, kakak orèng. Assalamualaikum, everyone. Welcome back to my YouTube, to my TikTok, to my TikTok, to my YouTube. Hai guys, hari ini aku mau makan buka puasa yang paling enak sepanjang sejarah. Dan kalian harus tahu, buka puasa aku ini apa sekarang ini, guys. Karena ini buka puasa hari ini adalah makanan termama, ternama, terlaris, terganteng, ternyamar, terang sebarang. Namanya itu adalah makanan bebek Purnama Banjar. Bebek Enreng Sampang. Bebek Purnama, bebek Enreng Sampang sè viral sè bânnè kota. Èka kota seluruh pelosok di dunia, bânnè cuma se-Indonesia, sedunia. Bebek paling nyaman, nyamanna bebek merek Purnama. Ayo Enreng Sampang Madura. Arèya bebek yo, sajuwâl tang bibik, tang bibik bâdâ Banjar. Sogi, roman suganteng tang roma aja sè bâdâ, sè bâdâ anu, yo. Sè bâdâ prabolan budin roman, yo. Nyamanna Bibi Siti. Ayo jualan bebek Purnama è Banjarmasin. Mau bebek, Bu? Serundeng. Oh, serundeng, serundeng. Wow. Ya, arè legend. Arè mau sapa sè embu' palèng nyaman, karena embu' rèya orèng palèng legend se-Madura. Embu' rèya pangkana orèng lambâ', sè ustad cèman lu, sè segi-sogi ro Malaysia, segi-sogi kabbhi Malaysia. Arè kodhu enga' ka tang embu', tenan. Karena embu' lambâ' makan sajân orèng, selas-melas. Dinar pangkana orèng melas lambâ'. Dhâddhi mon embu' tana' berriyâ, nah. Jhâ' reppa mon asli orèng Madhurâ, orèng jhâman lambâ'. Dhâddhi mon jhâman lambâ' harus bâdâ sè moro mon kangko. Ta' ollè tadâ'. Kena ro om nasen. Ya. Apa? Nah, tadâ' orèng lambâ'. Ada emak, ada pikir ngaji rumah. Ya, rè. Keluar. Ya, rè. Sè kedua. Sè apa? Mon sa' masa embu'. Nyaman, rè. Tao sa' masa tang embu', rè. Bhâjung sapa? Èpeccek. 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 Alias èdulep. Setia, èdhomes, alias ègesseng, alias èberri' mè-lèmè. Bângkè rep. Oh iyâ, kok bi' kocèng? Ta' kèra bi' kocèng, ra. 3.000. Iyâ, sabbhâr. Dhuwur, yâ, bebek Purnama. Iki baru 5 juta. Guys, perhatikan. Arèya tarètan, sè nyawa bebek, sè bebek Banjar. Iyâ. Mè' ta' laris sajjhâna Bi' Siti, kèna jhâ' enga' rèya bâun. Heh? Mon dâpa' ka Banjarmasin, kacèr yâ. Pastè ngèdhing nyamana bebek Purnama, bebek sè ajhuwâl nyamana Bi' Siti. Jhâ' kèng bâuna jâ. Jhârengan mon ca'na rèng Banjar. Mon è Banjar koca'na orèng. Mon è Banjar. Mon è Banjar, èghuring bumbuna, bumbun bebek rèya. Ya Allah, èghuring dinna', èghuring dinna', sè èghuring dinna', sè kèdhing kata pendhuk, kadhi sè laènna. 5 kilo èkèdhing bâuna, ko. Mè' ta' laris sè mon jhâ' lebbi Siti Banjar ca'na orèng. Jhârâng kèng bebek kèng ghuring bâun-bâun mènnya'an bâun bumbuna kok na' nyordes dâpa' ka Sorbhâjâ. Jhârâng dâri Sampang dâpa' ka Sorbhâjâ bâuna. Oh, ternyata pabrik dhâddhi, Bi' Siti, kèna cè' sarana, dâ'. Padahal cè' sogina Banjar, cè' bânnya' pabrik nèng Sorbhâjâ, cè' bânnè lèma' dâri lebbi. Cè' nangghung rè' bârâ', Bi'. Ya, ya. Embu' polè. Ta' karna orèng towa lambâ', bujâ satèya, sè bujâ apa, Bu? Bujâ teppong, ta' tao, Bu. Embu' ngaku ceppiri, Bu. Terong-terong sakalè, Bu, ghellâ' kèna. Kemma cekko jâgâ, Bu. Cekko jâgâ, guys. Ta' èdhi' cekko jâgâ, guys. Beda. Mana ya Allah? Untung kok ta' bârâi, kok jâ' bârâi. Sari, Rus. Sari empat ini kocèng. Kakan kocèng, ya Allah, sepokang, Bu. Nih, bisa. Jhârângan tello'. Ora sè rajâ dhiyâ. Pokang, Bu. Masa kocèng jhâ' bi' bulto, Ju? Kassa' kaya bi'. Buru karowa, ètong buru enna' jhâ' ta' ngakan, kèng jhâ' kos banget, kan jhâ' buru karowa. Kaulâ tarèm. Makèng ta' bhâjjhrâ, guys, adâ' pokang, guys, kennèng bâlât ghi' buru, guys. Adâ' sè rajâ pokang ghi' buru kocè. Ambellâ, Bu. Ajâ ambellâ, an sampèlla, pokang sè tadâ'. Sampèlla sè bâdâ, oh, pokang sè tadâ'. Iyâ, sè cè' rajâ la, laki, Bu. Bu, lu padâ èngan ayam goreng. Iyâ, juwâlân. Ajâm. Iyâ. Lu cèsan ngaraju. Ta' kèra juwâ, Jo. Bânnè rèya, arè anyar rèya. Sèttonga. Burung sè ngakana nyaman, dhu, la karè bâjhu, Bu, ya Allah. Ibâ nèdhâi semor-omor temen kan bebek. Ngakrètè' sè ghuringè, mènangka bi' kocèng. Dikecok. Rèya ka pos, mos. Ya Allah, ya aku ta' marèng cep-cep-cepin. Jhuko' rèya la èlang bi' kocèng. Kèng ko' mon ta' lè matè kocèng, kèng ta' sakalè jhuko' engko' ta' bu-ambu sè kamakan, cè' tolong jhuko'. Cè' ka jhuko' pon arè sè bâgi. Iyâ, pas kodhu rèng, pas pokang sè rajâ ghellâ'. Weh, pas burung bâriyâ. Adâ' liyep. Kan kocèng. Èlang, èlang. Ila metrek dhibi', Bu. Bâdâ jhuko' metrek. Yang lagi. Sapa jâ? Iyâ. Nah, la terri sarèya, guys, ya, la tuh, kami mau petek bagi kakak, anan sè rakè, Ustad Wardin. La keren leer, biasa ngakana bebek nyaman, rak-rakan kocèng. Burung, guys, buka nyaman. Londo, ledo. Ta' kobâsa. Ta' seru, bukan setia. Pikiran dari banjir bebek. Coba, mau jadi sekuni kan lebih sekarang bebek, lebih. Wah, macam umur kocèng. Iyâ, kan cara mau jadi sekuni kan. Ya kariman akhlak, tang bebek kèco' kocèng. Sè saomor-omor macan terro angkana bebek nyaman, bebek ghântheng, pakai buru kocèng. Gila. Iyâ, tadâ' beribu. Sè la kabedhek-bedhekan bi' kakè. Kabedhek, sakejjhâ' bedhek, bedhek. Adâ' sè kabedhek-bedhekan. Alika wa ashabika ajma'in. Alhamdulillah, buka, guys. Kita makan-makan, yuk. Makan. Tatangka kèdhing kabbhi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu bika amantu wa rizqtu ya arhamar rahimin. Wih, lengan makan, Bu. Mantap tuh, Pak. Satu pasangan nih. Rasa, guys. Yes. Kakak jangan jeruk. Ada, Man. Sè dua putri itu nyakir yang dua putri itu yang masuk pakai sama dua. Lucu, lucu. Lucu, dua putri. Cing, anjing. Kan sapa? Lah, ta' ya, Bu. Ta' tanang, Ibu, lang la bibi, Bu. Iya. Enggak beli, satu gua tak minta. Kalau yang ada ini, Rus. Ini juga beker, nak. Bukan kocang. Bukan kocang. Mana, Man, bu-ambu, Man? Saya beli ketangkap di SD. Bu, percuma. Ta' jeng-bhâjeng lekka jiyâ. Nyè'-nyè'. Ya, ya, sakalè ragas, Bu. Ya, sakalè ragas, Bu. Apa, Man? Apa, apa? Pangkos yang kurang. Nah, dus dinna' tè perhatian sè ngakan. Ayo. Aja. Coba. Ini mantap. Ya Allah, enak sekali goreng, Bu. Enggak, enggak. Kamu rasa dong. Kegelan apa gela? Rasa dong, betul akhirnya. Takut setengah gelar. Nunggu dua kali. Ambil agak lagi pakai. Engko' terros sakalè. Malas jhubâ'. Iyâ. Malas jhubâ', Rus. Ya Allah, kepibun. Kamu juga beli, Rus. Tembak, ketahuan sama mereka. Bodoh, jalan. Aduh. Bodoh, bener, Bajak. Ya, orang jering, tembak. Entah, kenapa dia padang. Ini jering, Bu. Ini padang, Bu. Enggak, enggak banyak, loh. Enggak, enggak. Cek. Cek, enggak, enggak, gila, nah. Dengar apa nih, Kak, ngakan? Jering, apa yang bilang? Lain, lain. Kau itu ngapain aneh, kakak orang. Enggak melu, kira mati gila. Jeng, Bu, aja ini anu, Bu. Kocok. Ibu ambu yang nyabanya kan, terus. Enggak, gua enggak nyabanya. Ya Allah. Nah, cong, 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 cong. Oh, cong, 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 cong. Aduh, dong. Tangan di bakal ati. Tolong. Bânnè, Bu, kèng dâging sè kana', Bu. Mak, punya. Aku apa gelap tadi? Juga, nanti juga nggak jangan, ya. Bânnè bi' sètan, Bu, yang bi' colon, Bu. Hah, Bang. Gila, kaper, Bang. Remote, Pak. Gila, mur. Masuk, ya? Masuk. Tuli doa gitu lah, mana, Bros. Oke, Salman, ya, Rus. Iyâ, bâgi Salman. Abi kola. Ditayabing kok sakonè' ngakan. Rah, parès dâ' sakalè, Bu. Pabâli, pabâli. Adâ' sakalè, Bu. Adâ' sakalè, Bu. Sakonè' kok, Rus. Dâggi', Rus. Ih, parès adâ' sakalè, parès. Ih, parès adâ' sakalè, Bu. Ya Allah. Bu ambu, Rus. Bujân adâ' sakalè. Guys, ta' mampu sè makan rèng tung jâ, guys. Enjâ', Bu. Ta' kabâlâ, Bu. Kèng ta' mampu sè makanna, Bu. Ta' mampu. Empa' èo'-cao' bâreng dâjâ bâreng nasè' èo' bâu dikaot. Ècao'. Ngrako'. Maèn rako'an, Bu, bânnè maèn ngakanan, Bu. Maèn rako'an, Bu. Adâ' sakalè bhâjungnga, Bu. Yut, bâu dâ' sakalè. Ta' lemmar, Rus. Engko' bânnè kèng cerèmè, Bu. Bânnè kèng dâ' remma, Bu, kadus dâjâ bânnè kèng cerèmè. Cè' pa bukka dinna' adhu' kon kaka' tarètan dâjâ ngampong, kon Wahdin, kon Ustad Wahdin. Bâdâ bânnè kèng kangko' adhu', bâdâ tarètanna kèya. Bânnè pas è dinna' adhu' pon anèngaghân tepatan bâreng dâjâ pas ngabi' ghân sarèya kakè bânnè kèng cerèmè. Iyâ memang cè' orèng, cè' orèng.